Hello guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku akan buat yang namanya Charel Squishy Tag. By the way, Squishy Tag ini aku collab sama Aurel. Kalian dari jangan lupa follow Instagramnya dan spamnya. Oke. Dan ini ada 5 pertanyaan. Jadi cara mainnya itu aku sama Aurel tuh trade 3 squishy doang, dan nanti harus ini dibalikin lagi. Jadi ini squishy langsung trade, nanti dibalikin lagi. Ini juga nggak. Jadi ini squishy Aurel, ada 3 squishy Aurel, dan ini ada 5 pertanyaan. Tapi aku jawab 5 pertanyaan ini dengan 3 squishy. Oke? So kalian pengen video ini, kalian harus wajib like, comment, subscribe, dan share ke semua sosial media yang kalian punya. Dan sekarang, let's get started. Pertanyaan pertama adalah squishy Aurel yang aku suka. Aku suka squishy Aurel KSI Penguin karena ini seru banget. Tadi ini udah crack parah sayangnya. Ini cuma mesti kan. Next, pertanyaan kedua adalah squishy Aurel yang paling soft. Sebenarnya squishy Aurel yang paling soft nih, tapi aku nggak mau ulang lagi. Jadi aku pakai apa namanya nih? I Bloom Bread Doll atau Bread Doll. Sebenarnya softan yang tadi tapi nggak apa. Next pertanyaan ketiga adalah squishy Aurel yang paling slow banget. Itu adalah KSI Penguin lagi, karena ini slow banget. Whatever. Ini udah terpahit. Next, pertanyaan keempat adalah squishy Aurel yang paling wangi. Squishy Aurel yang paling wangi adalah ini mini I Bloom Strawberry. Ini wanginya strawberry banget. Ini ada Red Bull ini. Ini udah kuat. Selanjutnya, pertanyaan terakhir adalah squishy Aurel yang apa nih? Yang paling enak di squish. Ini I Bloom Strawberry. Ini soft banget dan wangi banget. Nah, ini slow banget. Aku suka banget ini. Ini bener banget. Nah, ini sih aku suka banget. Enak banget. Segitu aja videonya ya kalian. Oke, kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe channelnya Aurel. Aku kasih tau sini channelnya Aurel. Videonya bagus-bagus banget. Oke, bye bye. See you on the next video.